Selamat pagi guys. Sekarang saya mau buat obat batuk tradisional dari bunga belimbing wuluh ditambah gula batu dan ada 10 waras. Sip, kita campur dan kita rebus. Nah, sudah kita campur semua. Lalu kita rebus dulu ya guys. Nah, ini kita sudah campur dengan air. Lalu kita masak, kita rebus dulu. Nah, kalau sudah matang, sudah jadi. Kita minum ya, buat obat batuk yang mujarab. Oke, bye-bye.